Merhaba arkadaşlar, ben Sümeyra. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle minik manolya yapımını paylaşacağım. Daha önce büyüklerin yapımını paylaşmıştım. Bu modeli küçülttüm ve şimdi bunun yapımını paylaşacağım sizinle. Daha sonra bunları taca nasıl yapıştırdığımı paylaşacağım. Ama gül, tomurcuk ve yaprak yapımını paylaşmayacağım. Bunları zaten ikinci videomda paylaşmıştım. Aynısını yapacağım çünkü. Zamanımız daha çok kalsın diye, taç yapımını paylaşabilelim diye sadece manolyanın yapımını paylaşacağım. Hemen bir sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızı sabitliyoruz. Ve halkamızın içine 6 tane sık iğne ile dolduruyoruz. 1 2 Evet, ben 6 sık iğne ile doldurdum. Ve halkamı kapatıyorum. İlk yaptığım zincire batarak halkamı kapattım ve daire şekline getirdim. Şimdi yapımını paylaşalım. İlk yaprağın yapımını paylaşalım. 2 tane zincir çekeceğiz. Halkamızı, yani göbeğimizi ters çevireceğiz ve aynı zinciri çektiğimiz ilmeğe batacağız. Yani fazladan yuva harcamayacağız. Hepsini tek ilmekte yapacağız. Tek yuvada yapacağız, pardon. Bu şekilde sabitledim 2 zinciri. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Daha sonra yine diğer manolyada olduğu gibi üçlü trabzanlar kullanacağım. Ama diğerinin yaprağında 4 tane üçlü trabzan yapıyordum. Bunda 3 tane üçlü trabzan yapacağım. 2 defa doladım ipimi tığa ve şimdi oluşan yuvaya batıyorum ve 3 defa da çıkarıyorum. 1 2 3. Arka yaprağımızı hallettik. Şimdi yaprağın devamını yapacağız. Bu sefer sıradaki ilmeğe batarak devam edeceğiz. Sıradaki ilmek bu oluyor. 1 2 3. Aynı ilmeğe 3 kere üçlü trabzan yapıyoruz. Yaptım. Şimdi 3 zincir çekiyorum ve ilk yaprağımı bitiriyorum. Aynı yuvaya batıyorum yine. Evet. Bu ilk yaprağımdı. Şimdi bu minik manolyada 6 tane yaprak olacak. 6 ilmeğimiz vardı. 6 tane de yaprağımız olacak. Bütün ilmekleri tek yaprak yapmak için kullanacağım. Hepsi 6 yapraklı. Şimdi 2 tane zincir çekiyoruz yeni yaprağa geçmek için. 2 zincirimi çektim. Yaprağının, yani modelimin arkasını çevirdim. Ve yaptığım zincirlerin 1 2 3 üçüncüsünün arkasına batıyorum. Ve bu 2 zinciri buraya sabitliyorum. Sık iğne ile. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum. Ve 3 tane üçlü trabzanla bu oluşan yuvayı dolduruyorum. 1 Evet, yaptım. Şimdi yine tığıma iki kere doladım ipimi. Sıradaki yuvaya, ikinci yuvaya battım ve 3 defa da çıkardım.
Bu yuvaya da 3 tane üçlü trabzan yapacağım. Ve 3 tane zincir yapıp batıyorum aynı yuvaya. İkinci yaprağımı da bitiriyorum. Şimdi 2 yaprağımız oldu. Sırada 3. yaprak var. Yine 2 tane zincir çekiyorum. Modelimin arkasını çeviriyorum. 1 2 3. Üçüncü trabzanın arkasına battım, ortasından geçirdim ve buraya sabitledim ve burada bir yuva oluştu. Yine 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane üçlü trabzan yapacağım buraya. Evet. Yaptım. Yine 2 kere doluyorum ipimi. Sıradaki yuvaya, zincire batıyorum. Bu üçüncü olan yaprak. Ve yine 3 kere üçlü trabzan yaptım. Üç kere zincir yapıyorum. Aynı yuvaya batıp bitiriyorum. Üçüncü yaprağımız da oldu. Sıra dördüncü yaprakta. Yine 2 zincir. Modelimin tersine çevirdim. Burada 1 2 3. Üçüncü üçlü trabzanın arkasının ortasından tığımı geçiriyorum. Burada sık iğne yapıyorum. Bir yuva oluşuyor. Sonra modelimi yine önüne çeviriyorum. 3 zincir çekiyorum. Ve 3 kere üçlü trabzanla bu yuvayı dolduruyorum. Yine 2 kere tığıma doladım ipimi. Sıradaki yani dördüncü yuvaya batıyorum. 3 kere üçlü trabzan yapacağım. Üç zincir çekip aynı yuvaya batıp dördüncü yaprağımı da bitiriyorum. Beşinci yaprağıma geçtim. 2 zincir çektim. Modelimin arkasını çevirdim. Üçlü trabzanın ortasından batırdım. Bir yuva oluşturdum ve öne çevirdim. 3 zincir çektim. 3 kere üçlü trabzan yapıyorum. Tığımı 2 kere doluyorum yine. Ve bu defa 5. yuvaya batıyorum. Bu yuvaya da 3 kere üçlü trabzan yapacağım. Yaptıktan sonra 3 zincir çekip aynı yuvaya batıyorum. Ve bir sık iğne yapıp kapatıyorum. Bu 5. yaprağımda. Şimdi sonuncu yaprağıma geldim. 2 zincir çektim yine. Modelimin arkasını çevirdim. Son yaptığım yaprağın arkasına, hatta 3. trabzana, 3. üçlü trabzana şöyle göstereyim. 1 2 ve 3. Bunun baş tarafından böyle, hatta ilk yaptığım zincirinden ortasından şöyle batıyorum. Önden belli olmayacak şekilde. Sonra önünü çeviriyorum modelimin. 3 zincir çekiyorum.
yuvayı 3 kere üçlü trabzanla dolduruyorum. Artık sonuncu yuvam kaldı. Sonuncu yuvama da 3 kere üçlü trabzan yapıyorum. Evet, yaptım. Şimdi 3 tane zincir çektim. Bitişini yapacağım. Bitişini ilk yaptığım yaprağın birinci yuvası vardı. Hatırlıyorsunuz. 2 zincir yapıp buraya bir yuva oluşturmuştuk. O yuvayı yaptığım yere batıyorum. Arkadan öne çıkarıyorum ipi, geçiriyorum. Sonuncuya uzatıyorum. Ya bunu bu şekilde yapmamın sebebi sanki devamıymış gibi. Diğerleri birbirinin önünde olduğu için bu da ilkinin önünde olsun diye, ilk yaprağın önünde olsun diye bu şekilde yapıyorum. Sonra kestim. Fazla ipimizi arkaya alacağız. Arkada bağlıyoruz. Evet. Minik manolyamız bitti. Şimdi ortasını işleyeceğiz. Bunun için bir sarı ip. Bu sarı ipin markası çok fark etmez. Tomurcukları yapacağız. Alize Cotton Gold'un sarısı da olur. İstediğiniz daha koyu bir sarı da olur. Koyu sarıyla daha güzel de olabilir. Tohum yapacağımız için. Bir kalın uçlu etamin tığına geçiriyorum ipimi, yün ipimi. Düğüm atıyorum. En ortasından iğnemi geçirdim. Ve iğnemi geçirdiğim ipi 2 kere doluyorum. Ve yine dibinden batıyorum. Tomurcuk oluşmaya başladı. Göbeği. Yine 2 kere. Manolyonun ortasına 5-6 tane tohum yapmanız yeterli. Bazen böyle ip inatlaşabiliyor. Arkasına geçti. Yeniden yapıyoruz. Normal bu kadar zor olmuyor ama sırayla döne döne tohumları yapıyoruz. Bu sonuncu tohum. Evet. Ben tohumlarını yaptım. Ve ipi arkada düğümlüyorum. Manolyamız bu şekilde.
Şimdi taç yapımına geçeceğiz. Taça nasıl yapıştırıyoruz? Ben elimde bu metal taşlardan olduğu için bunları kullandım. Siz saten taç kullanabilirsiniz. Çünkü bunun ince ve saten olanları var. Onlar da daha güzel duruyor. Ben ince metal taça Grogen kurdele geçireceğim. Önce kurdelemin bir ucunu yakayım. Polyester olduğu için çabuk açılıyor. Bunu sarmaya başlayacağım ucundan. Bu şekilde sonuna kadar saracağım. Hemen bir önce silikonluyorum bir kısmını tacın. Sonra bu şöyle çapraz bir şekilde yapıştırıyorum. Çok silikon oldu. O yüzden tam yapışmıyor. Sonra sıkı sıkı kurdelemi saracağım. Bu biraz uzun, çok kolay bir işlem değil. Elinizin de alışması gerekiyor. İlk defa yapıyorsanız yapamayabilirsiniz. Dediğim gibi rahat olsun isterseniz saten taç alabilirsiniz. Ya da kalın taca da yapabilirsiniz. O sizin kendi zevkinize kalmış. Potluk kalmayacak şekilde. Biraz yakalım. Ve son bu kısmı silikonlayalım. Şimdi dolayalım. Biraz eliniz silikon olacak. Çünkü artıyor. Tamamdır. İyice doladık. Kalan kısımlarını yakabilirsiniz. Tacımızı doladık. Gördüğünüz gibi kurdeleyle kapladık. Şimdi manolyaları ve tomurcukları, yaprakları, gülleri yerleştireceğiz. Ben üstünde 3 tane demet kullanacağım. Şu şekilde yerleşecek. Ortanın biraz ilerisinden başlayıp kenarına doğru yerleşecek.
Ben önce keçeyi yapıştırmıyorum. Önce üzerine yerleştirip sonra altına keçeyle tutturuyorum tamamen. Hemen başlayalım ilk kısmından. Ortası şurası. Biraz daha ileri gidiyorum ve buraya kadar gelecek ucu. Ucunun geleceği yere silikon sıkıyorum. Yapraktan başlayacağım. Bir büyük yaprağı yapıştırıyorum. Üzerine uç kısmına bir de küçük yaprak yapıştırdım. Sonra tohum, biraz yaprakların üstüne doğru da yerleştirebilirsiniz. Manolyayı yerleştirip gülü sonra yerleştiriyorum. Bir tane minik manolyayı alıyorum. Yerleştirdim. Gülü de bu araya. Evet, ilkini yerleştirdim. Şimdi araya bir yaprak yerleştiriyorum. Küçük de olabilir, büyük de. Bu yaprağı düz değil de çapraz. Yani ortalıyorum. Yerleştiriyorum. Daha sonra sıradaki demete geçeceğiz. Sıradaki demette yine önce tohum. Bu sefer ters tarafa. Tohumu burada bu tarafa yaptıysak, sağ tarafa yaptıysak ya da sol tarafa, sıradakinde tam ters tarafa yerleştireceğiz. Daha dağınık durması için. Çok simetrik olunca çok hoş görünmüyor. Daha dağınık olması lazım. Yine manolyamızı yerleştirelim. Sonra da gülümüzü. İkincisini de yaptım. Sıra üçüncüsünde. Yine araya bir yaprak yapıştıracağım. Bu tarafa doğru yaptıysak, bunda daha farklı bir yöne doğru yapıştıralım. Yine tohum. Bunları biraz daha aralık bırakabilirsiniz tabii. Daha gevşek yapıştırabilirsiniz. Yine sonuncunun ters yönüne yapıştırdım. Tabii silikon çabuk donuyor. Biraz daha böyle elinizi çabuk tutmak lazım. Sonuncu manolyayı yapıştırıyoruz. Ve sonra gülü. Uçtu. Ve uca da yaprakları. Bir büyük bir küçük yaprak. Yaprağını hafif kaldıralım. Altında kalacak şekilde olsun. İlk önce büyük. Bir kısmını silikon sürüyoruz.
ve küçüğü yapıştırıyoruz. Bu ipleri altta kalsın tabi, görünmesin. Hepsini yapıştırdım. Siz isterseniz tümünü de kaplayabilirsiniz. Yani bir demet daha yaparsanız tamamı kaplanmış olur. Şimdi bunun altına ben keçesini geçireceğim. Arkası bu şekilde görünüyor. Bir yumuşak keçem var. Yumuşak keçemden incecik uzun bir parça keseceğim. En kenarından keseyim. Köşesini alıyorum. Göz kararı incecik bir parça geçeceğim. Alttan keçenin görünmemesi için kalın olmaması lazım keçenin. Duruma göre küçültebilirim tabi keçeyi. Çok fazlalık görünmesin diye ben biraz daha incelteyim. Büyük manolyada çok görünmüyor arkasına ne kadar kalın yapıştırsanız da. Ama küçüklerde görünüyor. Daha dikkatli olmak gerekiyor o yüzden. Yaprak tarafından silikonlamaya başlıyorum. Bu şekilde silikonluyorum. Ve hızlıca keçeyi yapıştırıyorum silikonladığım yere. Üstündeki objeleri tutmuş oluyor. Kaldığım yerden devam ediyorum. Sonuncu yaprağın bitişine kadar yapıştırıyorum. Son kısmı da yapıştırdım. Yandım. Ve daha sonra kontrol ediyorum yapışmayan yer var mı diye. Çünkü bu hepsi aynı değil. Düz değil arka tarafları. Güllerin üçgen özellikle. Bunların yapışması daha zor oluyor. Hepsini kontrol ediyorum yapışmış mı diye. Fazlalık varsa mesela görünüyorsa bunları kesebilirim. Görünen yerlerinden. Çok fazla silikon kullandığımız için çok silikon kalıntısı oluyor. Onları iyice temizleyelim. Olabildiğince dikkatli yapın tabi. Çünkü örgüden çıkmıyor silikon kalıntısı.
Gördüğünüz gibi tamamladık tacımızı. Siz de beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram adresim Pum Dükkan. Yeniden görüşmek dileğiyle.